Mae pawb yn gwneud cynlluniau. Cynlluniau siopa, cynlluniau pen-blwydd, cynlluniau cinio, cynlluniau gwyliau, a hyd yn oed cynlluniau det. Mae newid yn rhywbeth y gallwch cynllunio ar ei gyfer hefyd. Mae tyfu fyny yn llawn newidiadau. Rydym yn galw rain yn gyfnodau pontio. Dyma rai gyfnodau pontio y gallwch fynd drwyddynt mewn bywyd. Symud ysgol, dechrau yn y coleg, dod yn oedolyn, cael swydd. Gall gyfnodau pontio fod yn gyffroes, ond gallant fod yn bryderus hefyd. Felly, mae cynllunio ar gyfer pontio yn dechrau pan fyddwch yn troi'n 14 mlwydd oed, y mlwyddyn 9. Byddwch chi a rhieni neu ofalwyr yn cael eich gwahodd i gyfarfod yn yr ysgol i siarad am eich dyfodol. Mae llawer o bobl a gwasanaethau a all eich cefnogi. Eich rhieni, gofalwyr a theulu. Eich athrawon, cynghorwyr gyrfaoedd, gweithwyr cymdeithasol, meddygon a gweithwyr gofal iechyd. Ac eiriolwyr os oes angen un arnoch i helpu cael grandawiad. Bydd pawb sy'n eich cefnogi yn gwrando arnoch chi. Byddant yn cael gwybod amdanoch chi, pa bethau sy'n bwysig i chi, ac hyn rydych am ei wneud wrth i chi dyfu. Byddant yn meddwl am bwy sydd angen eich cefnogi, ac hyn mae angen i bobl i wneud i'ch helpu i gyrraedd eich nodau. Byddant yn eich helpu i lunio eich cynllun pontio, sef eich cynllun ar gyfer eich dyfodol. Bydd hyn yn cynnwys pwy ydych chi, ac hyn rydych chi eisiau. Beth rydych chi eisiau i'w wneud pan byddwch chi'n tyfu i fyny? Pwy sydd angen eich cefnogi, a sut mae angen iddyn nhw eich cefnogi? Bydd ganddo hefyd enw a manylion cyswllt eich gweithwyr allweddol pontio. Eu gwaith nhw yw eich helpu chi a sicrhau bod pawb yn parchu eich cynllun ac hyn rydych chi ei eisiau. Does dim yn rhaid i chi wneud pethau'n iawn y tro cyntaf. Bydd cyfleoedd i newid eich cynllun wrth i chi fynd ymlaen. Bydd yn cael ei wirio o leiaf unwaith y flwyddyn i weld a'n gweithio i chi a oes angen newid unrhyw beth. A gallwch siarad â phobl os ydych chi'n credu nad yw eich cynllun yn gweithio ag unrhyw adeg. Gall gynllunio wneud gwahaniaeth gwirioneddol i'ch dyfodol. I gael rhagor o wybodaeth, siaradwch ag athro neu athrawes yn yr ysgol.